Teuh. Pah lé teuh jalan rumoh nyoe. Ya Allah. Harusnya nyoe ilée diakses supaya nak teubuka akses jalan. Ureuëng tapinah-pinah barang-barang mangat. Nak akses jalan. Nyoe peumeuho Pak Bupati, nyoe lé neuyue pinah, Pak. Nak jeuet akses jalan, pinah barang-barang dari geudong keunoe. Apa nang? Nyoe, jeuet total nyoe. Ha. Kau nak keu nyoe, nyoe kirém video keu Pak Dami. Jadi, pane na beutôi, jadi, nyoe, nyoe hana akses jalan nyoe, dia kabeh dah jalan bayu kan. Meuputa laju, jalan sempit. Ha, nyoe Pak, nyoe, cit bantu lé nyoe, kiban cara nyoe bék lé rumoh teuh jalan, nak jeuet akses kamoe geudong nyoe. Ureuëng-ureuëng geudong nak pinah barang, nak bongkar barang, hana meuhoba, bah jeuet, bak jalan akses jalan hana. Hana satu-satu na nyang kering, nyang kering hana dampak di keudè karing. Ha, nyoe akses keudè karing u Juka Gajah keudeh, arah jalan laén. Hana jeuet lintah nyoe ka rumoh nyoe hana soe pinah nyoe. Oh, nyoe hinoe lé neubantu alat berat lé, Pak.